2030-ӧд во кежлӧ Комиын доръян муяс содасны 14 прӧчент вылӧ. Та йылысь тшӧтш сёрнитісны Канму сӧветын программа видлалігӧн. 12 видзана ин эмӧсь нин, на лыдын и Арктика ин. А таво содасны нӧшта ӧти и содтасны Сыктывкар бердын заказниклысь йӧр. Уджтаслӧн ӧти могъяс пиысь ӧти — видзны гежӧд видъяс, мый пыртӧмаӧсь Комилӧн Гӧрд небӧгӧ. Сійӧс нимӧдасны 2029-ӧд воын. Нӧшта быд во республикаын сетӧны вӧралӧм вылӧ 35 сюрс тшӧктӧм. Торкалӧмъясысь гижӧма матӧ миллион шайт штраф. Удж мунӧ и кӧинъяс лыд чинтӧм серти. С 2019 года численность волка в республике сократилась почти в два раза и в настоящее время составляет порядка 740 особей. Стимулируем охотников выплатой 20 тысяч рублей. И в текущем году на эти цели заложено 3,5 миллиона рублей. У нас даже есть своего рода рекордсмены. Усть-Цилемский район, один охотник добыл более 20 особей. Помимо материального поощрения, охотники, добывшие волка, получили 62 разрешения на добычу лося и два разрешения на добычу бурого медведя. Тавосянь вӧр-ва министерстволы сетӧма удж республикаын ва инъяс дӧзьӧритӧмын. Федеральнӧй сьӧм вылӧ весалісны Эжва да Сыктыв юяслысь берегъяс. Ытва дырйи сьӧкыдлунъяс вӧсна джудждӧдӧны Визин ю. Полностью поддерживаю инициативу о расчистке реки Большая Визинга, но считаю, что эти меры недостаточны. Предлагаю включить в программу расчистку реки Сысола и Вычегда, так как дноуглубительные работы не проводились более 35 лет, реки начинают мелеть, меняют свои русла, и это является серьёзной экологической проблемой. 2025-ӧд восянь мӧвпалӧны сӧстӧммӧдны Печора ю. Нӧшта вӧзйӧмъяс ыстӧмаӧсь федеральнӧй тшупӧдӧ 76 ю выльмӧдӧм могысь.